Ini namanya reward and punishment. Bân sè ghellâ' èaratèn bi' dân kaulâ sè aberri'in sawèran ghun binè'an. Lakè'an adâ' sè ajhulu-jhulu lakè'an. Kèng mon penyanyi dangdut anyanyi, penyanyi dangdut sè anyanyi bâbinè', tanto sè ghâsèk aberri'in sawèran lakè'an, terrang lakè'an. Tèng bâdâ rèng ngajhi, ta' nyawèr. Bârâmma. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال تعالى: ثم أوحينا إليك اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para tokoh agama, tokoh masyarakat, kong-langkong dâ' ka Sayyidina Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Turki, Al-Mukarram Ustadz Jahrawi sè terhormat, Bapak Kepala Desa Bânasarè Ka' Naryadi, sadhâjâ para hadir onjhângan, ca-kanca Jam'iyatul Hadrah sè dâri Jambi Asem, Sohibil Bait, Sohibil Hajah, Bapa' Aga, sareng sadhâjâ kalowarga, sè dâ' sadhâjâna sanget dân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dân kaulâ panjhennengngan kantos pagi ka'ènto èparèng sehat wal afiyah, sabâb kasehatan kita dân kaulâ panjhennengngan bisa hadir memenuhi onjhângan Pa' Aga dalam rangka alaksana'aghi walimatul khitan, salameddhân sonnat pottra dâri Pa' Aga sè ènyamaè Muhammad Naufal Zaki Agata. Sè ka'dimma tojjhuwân otama kita èyatorè, sobung laèn angèng èsoprè memberikan doa kepada Ananda Aga, sè moghâ-moghâ kalabân du'a kita bersama, Ananda Aga èdhâddhiyâghi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pottra sè saleh, pottra sè abhâktè ka karowan seppona, jhughân malar mandhâr dhâddhiyâ pottra sè bisa aberri' manfaat saè dâ' ka bhângsa naghârâ, kong-langkong dâ' ka aghâmaèpon. Wa bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minin. Amin. Para hadir sè dân kaulâ molja'aghi, dân kaulâ cè' bhungana pagi ka'ènto ngolatè acara sè èlaksana'aghi bi' Pa' Aga ka'ènto. Acarana lengkap bân mapan. Èbukka' kalabân Fatihah ghellâ' oleh Kè Turki. Marè ka'ènto pamaosan surat-surat pendek yang dibacakan oleh Ananda Aga. Pas bersalawat julus, bâdâ pidatona, dhâggi' akan ada pembacaan salawat fi mahallil qiyam, pas buru ètotop kalabân doa. Ka'ènto mapan acarana. Acara sè èajhârraghi oleh para seppo, kemudian diteruskan oleh dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Jhâ' sakènga andi' bâkto lanjhâng èbirji' bi' dân kaulâ. Apa-napa ma' kodhu èbukka' kalabân Fatihah? Kenapa kok harus ada pembacaan ayat suci? Kenapa harus ada shalawat? Kenapa harus ada pidato sampai mahallul qiyam bân lain seterusnya? Èjellassaghi kok. Kèng bâktona ta' lanjhâng, Pak Tenggi marè ka'ènto kodhu entar ka kantor, ya, kok. Mirji'â BLT, BLT, Kak? BLTDD. Dhâddhi, mon pajhâng-lanjhâng aghânggu ka Kak Tenggi, ya. Ollè kabbhi, Kak? Oh, sakonè'. Cè' bhungana dân kaulâ. Lebbi-lebbi ketika Aga maca Qur'an, èbhu-èbhu pas ngontollaghi obâng, bâdâ sè nyabâ obâng neng è songkon, ghâgghâ' ka'ènto. Ini merupakan cara didik para seppo lambâ'. Pada hari ini, dhân kaulâ panjhennengngan mengenal pendidikan itu carana ada dua. Ponapa cara yang dilakukan oleh para guru-guru, oleh para pendidik kaangghuy pottrana ka'dinto menjadi orèng sè mapan? Ghun alaksana'aghi dua hal. Apa yang dua hal itu? Reward dan punishment. Napa ra reward nèka ca' Inggris nèka? Kèng manabi èmaknaè ca' Madhurâ ka'dinto penghargaan. Ketika Naufal, nyaman mapan ka'dinto, nyamaè Muhammad Naufal Zaki Agatha. Muhammad èngghi ittiba' dâ' ka asma Ghustè Kanjeng Nabi. Naufal maknana dermawan. Naufal bisa jhughân èmaknaè orang yang baik hati. Naufal bisa jhughân èmaknaè sebagai pemuda yang tampan. Mangkana ghântheng. Muhammad Naufal Zaki, Zaki ka'dinto na'-kana' sè cerdas. Dhân panjhennengngan enga' ketika maca Ta'limul Muta'allim ka'issa', syarat orèng nyarè èlmo, "Dzaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irsyadu ustadzin wa tulu zamani." Sè èsebbhut pertama, kaangghuy dhân kaulâ panjhennengngan bisa berharap anak kita menjadi anak yang berilmu, kodhu andi' dzaka'un, akal. Zaki, orang yang sangat cerdas akal. Dhâddhi mapan nyaman. Kèng Agatha dhân kaulâ ta' ngaonèngè, mungkin bânnè bhâsa Arab mungkin. Mon bhâsa Arab, "Kamma, Pa' Aga?" "Kamma, bâ'na, Ga?" Oh, bâdâ è bârâ'. Ta' onèng sè maksod Agatha nèka ta' onèng. Sè manabi sè tatello' è attas ka'issa', Muhammad, kemudian Naufal, kemudian Zaki, tiga-tiganya bahasa Arab. Dengan makna yang dhân kaulâ panjhennengngan ampon kaghâli bersama. Dhân kaulâ bhunga, kenapa? Karena bu-èbu ketika Aga ka'dinto maos Qur'an, marè sasorat ngontallaghi obâng. Mon bhâsana dhân kaulâ panjhennengngan mangkèn, nyawèr. Nyawèr. Masalambâ' bhunten hadiah kepada anak yang berprestasi. Apa prestasi yang ditunjukkan oleh Aga? Ghellem maca Qur'an kalabân mapan di hadapan dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Karena prestasi ini, èbu-èbu kemudian aparèng obâng. Ka'dinto anyama pendidikan. Mon bâdâ ana' dhân kaulâ panjhennengngan menunjukkan kelakuan sè mapan, dia berprestasi, harus kita beri perhatian. Apa? Salah sèttong memberi hadiah. Èberri'in dorongan motivasi kaangghuy terros berprestasi. Nèka sè ca'èpon bhâsa pendidikan ghellâ' èkoca'aghi reward, apa, penghargaan. Bâdâ ana' dâteng dâri sekolah, ma' pas langsung nyendhek tanang èbun kaangghuy asalaman. "Alhamdulillah, mapan, Bu', Cong." Ini reward namanya. Bâdâ na'-kana' asalaman, ta' èdhebbhin sambil tolèyan. Bukan cara didik yang benar. Ketika ana' dhân kaulâ panjhennengngan ma' nyimpang dâri apa yang diajarkan oleh guru bân orèng towana, harus ada punishment. Apa? Sanksi. Èsoro sakola, ta' dhuli manca, ta' dhuli berangkat. Ta' èsangona bi' bapa', jâ'. Apa? Bâ'na ghi' èt-pelè'ètan bâkto èntar sakola, jâ' ta' èsangona. Mon molèna ghi' lagghu pon yap-sèyap, ma' la mandi, Cong. Bâ' sakola, alhamdulillah, èsangona bân bapa'. Ini namanya reward and punishment. Bân sè ghellâ' èaratèn bi' dhân kaulâ sè aberri'in sawèran ghun binè'an. Lakè'an adâ' sè ajhulu-jhulu lakè'an. Kèng mon bâdâ penyanyi dangdut anyanyi. Penyanyi dangdut sè anyanyi bâbinè', tanto sè ghâsèk aberri'in sawèran lakè'an, terrang lakè'an. Tèng bâdâ rèng ngajhi, ta' nyawèr. Bârâmma. Ka'ènto cara orèng lambâ', ka'ènto. Cara orèng lambâ' è dâlem memberikan pendidikan. Dhân kaulâ panjhennengngan mapan. Untuk melestarikan yang seperti ini mapan. Dhâddhi sakanca'an dâri Aga ka'ènto termotivasi, Pak. Termotivasi untuk bisa mapan jhughân pamaosan Qur'anna, engko' dhing salameddhân sonnat, ngajhi kèya ko' nga' Aga rowa. Arapa? Boh, berri'in pèssè bi' rèng-orèng. Kèng andi'na Aga kabbhi nèka. Dimma Pa' Aga? Sè pong-ampongin nèka, Ga. Anèka andi'na Agatha nèka. Bânnè andi'na èbhuna Aga, bânnè andi'na bapa'na Aga. Andi'na Aga. Jhâ' ghi-bâghi ka bapa'na, ya. Kabelli sepatu, kabelli sepeda, apa-apa itu, ya. Jhâ' berri' ngampong bapa' bi' èbhu, ta' osa. Karena itu hadiah untuk kamu yang berani membaca Quran dengan mapan di hadapan dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi andi' mental sè mapan. Ka'ènto sè dhân kaulâ marasa bhunga. Nyara kita doakan, mudah-mudahan apa yang telah dilakukan oleh Aga, dhâddhiyâ pertanda Aga ka'dinto sebagai orèng sè ahli maos Al-Qur'an. Kan senneng engko' mon maca Qur'an, bânnya' rejekkè. Nah, nèka, Ka'. Dhâddhi, Pa' Aga bi' Bu' Aga, mara, Cong, bân mon terro ollè pèssè polè, baca Qur'anna, begitu. Hadiahna bân bapa'. Mon teppa' sonnatan, bânnya' sè aberri' hadiah ka bâ'ân. Kèng mon bâ'ân marè maghrib, bhâjjheng entar ka langghâr, marè sobbhu entar ka langghâr, èsangona bân bapa'. Ah, ka'dinto sè mapan. Ka'dinto pendidikan. Mudah-mudahan jhân sè ghellâ' è adâ', dhân kaulâ panjhennengngan bisa melestarikan ka'dinto. Kenapa? Karena ini salah sèttong tatengngèra orèng NU. Apa? Menjaga hal-hal yang baik sekalipun è masa-masa lambâ'. Mon ca' Arab pakè al-muhafadhatu ala qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Orèng NU ka'dinto neng-sennengnganna menjaga, melestarikan hal-hal yang mapan. Dhâddhi, èngghâna para seppo dilestarikan, enga' hadra'an, lambâ' nèka pon bâdâ. Dilestarikan. Kenapa? Jhâ' rèngan mapan. Dhâggi'ân bisa dâpa' ka, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru amsaliha." Sakènto. Sapana orèng sè aghâbây tradisi sè mapan, maka dia akan mendapatkan ghânjhârân sebagaimana yang dilakukan oleh yang mengerjakan kabhâghusân ghellâ'. Ah, ka'dinto neng-sennengnga orèng NU ka'dinto. Al-muhafadhatu ala qadimis shalih. Menjaga, melestarikan, memelihara kalakowan-kalakowan kona sè mapan. Wal akhdhu bil jadidil aslah, dan mengambil parkara-parkara sè lebbi mapan. Ini kasennengnganna orèng NU. Malar mandhâr semua dari kita sebagai warga Nahdliyin èparèngana kemampuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melestarikan hal-hal yang mapan dari orèng-orèng sè seppo lambâ', dari ketinggalan para seppo, dan bisa mengambil hal yang lebih baik lagi yang terjadi è masa samangkèn dan di masa-masa yang akan datang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minina. Amin. Cokop, Ka'. Ka'dinto sè bisa èatorraghi, can Ka' Tèngghi pon cokop, Ka', cokop. Karena pon cokop, can Ka' Tèngghi, è akhèr can ka'dinto korang bân langkong nyo'on maaf. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.